Most Popular Excellence Teledrama Actor, Wasantha Moragoda, Sasankara, ITN. Chamira Liyanage, Iragini Maddahana, Sri Lanka Rupavahini Corporation. Koralage Saman, Amuthu Dostara, Sri Lanka Rupavahini Corporation. Dhananjaya Siriwardena, Iragini Maddahana, Sri Lanka Rupavahini Corporation. Shantha Gallage, Mayavi, Sirasa TV. මෙවර මේ සම්මානය ඉතාම විශේෂයි. මොකද එතුමත් අපේ රංගන ක්ෂේත්‍රයේ අති දැවැන්ත චරිතයක්, ප්‍රබලයෙක්. ප්‍රබලයෙක්. ඒ වගේම රංගන ක්ෂේත්‍රය අපි ඉතාම ගරු කරන රංගන ශිල්පියෙක්. ඔහුයි මෙම සම්මානය පිදුම් ලබන්නේ. වසන්ත මොරගොඩ මහතා ඔබතුමාටයි මේ සම්මානය. සසංකාර ටෙලි නාට්‍ය වෙනුවෙන්. හරි. ඔබ අත්පොළසන් නාදය එතුමා වෙනුවෙන් එක්කාසු කරමු.